O jana de Kolorampara. Bra le lama le bukti di thangnai. Bo khe Sogopur. Sogopur wngso. Bo khe camp ne? Sir camp. Aro khe twi pump construction wng tongne. Je ani salai okra rong sebang khulumo. Hai ani salai charai rong sebang asirbad rojago. Hingke ani kokma tamo lama sajaknai tamo lai tongla. Tini aswk bisoi dukhu bisoi wngkha. Je tini tabuk, tini saka bo khai tabuk mane kisa horni problem wng tongo. Ahai toini problem, ahai kisu mane charai khonai satro satri mane tak chwng sumsumani para bo phaiwi. Chwng lekha pora bo phwrwng manya, birat mane osomosya. Hai school ni mane problem wng tongma kha phile. Obotirok japhile sini khai. Aro nana rokom obotirok lai otirikto mane saibo kamaiya, saibo lab kore. Hingke oboisoi chini tabuk, chini Motha Bobagara, bo mane thik mote khai yago khomota manya kho, tini ain karon hoite je kono, je saka bogo, je okra sakra bo, je samung tangna rok mane odik khomota wngya kho ba. Hingke ongmani sala khai tong mane, hoite chini subida mankhai khai chini maibo khub khan tongo. Tei chwng sudu oro Surjomoni para go tongwi, tongnale muchungo chwngno duk samdio, gari gura mathogo. Oro tongni muchungo chini tongya, chini bhok tongya. Bo jaga chini area, o jaga chwng phaiwi bo haba khai khai tongjago. Chini khub mane dukhito bo tongnarkha. Hingke mane tabuk parani borok phaimaliya kamni somoi. Bung mane tabuk hogwi paijaknai somoi se wngkha. Aswk takse jatra khailai tongo. Oboni bagwi mane oboni bisoye phailai miya. Kintu chini orolai joto ang je sa bo joto thik no. Kuno ek ari yaksi agra hemni kwrwi. Chwng omo hai khaina hingke jodi ekota boddota chwng hemlai tongo, thanglai tongo, rolai tongo. Tini vote ni somoi bo thik wngnai. Je ang je sa thik se bo cholinai. Tini o tini Bubunjoy mane member bo phaimaya thung, je phaimankhe ang phaikhe je okor. Tei ang aro kono obhigota bo kwrwi omo tei sanani ani komala mala yasino jotono hambai. Uro 10 poribar, uro pas poribar, mane, tabuk jora phano chwngno sorkar le hiyo tongmo khe mane, ang chwngno himya. Chwngni khe de, school pho lungga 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 lungsi pa je tini tini school ya ma ses khe de. Msa para bang thang siya. Bo je chwng khe group khe tongmaya, uro 10 poribar, uro pas poribar, 15 poribar tongma. Ya tongma ye, bwskang phano wngno chwng chwng soknai no khe, yang aro phainai mo khe, bwskang le,